I'm not sure ngati nkhani ndifuna ukuze nemanoi igwirizane ndi nkhani ya sona komanso chimachini icha chimene chikubwera chimene chizagwira anthu akunama zabodza pa internet. Sindizolenga ndi nkhani ingagwirizane koma let me try. Nkhani ndi ya chonchi. Panali nthawi nake amayi ndi abambo anakhala nyumba kawikendi kabwino kacha ndi atakhala mmene mucha zinapeza kuti pakhomo panagogodelwa gogogogo. Basi kenako amayi mwachizolowezi ananyamuka kupita pakhomo paja, basi kutsegula nkutuluka anapeza mzibambo wachilendo. Ndi mzibambo uja anafunsa amayi aja funso limodzi. Funso lake neli la simple, limaveka ngati lotukwana koma anyway ndikuyena ndike mu fomu yabwino kuti mumvetsetse. Mfunso mayi uja bambo uja anafunsa amayi aja funso lina kuti muli ndi mali choncho. Payenda kuti mali choncho pamukudziwa ine kuti mali choncho ndi chani. Muli ndi mali choncho kapena kuti mali seke. Ina mali seke. Muli ndi mali choncho. Ndi amayi aja anayamba kutukwana. Yo puseti yo ngachoka ukoko kumaza nduza ine kwana kuti chinchani iwe ndiwe ndani, iwe ndi mbutu mate, iwe ndi kalo chapichapi sinu kudziwa minyama chani madziwa azimayi katalalate. Basi kana kubamboja sana khalitse anangoyima kuyangana kunyama kwa mapita kwawo. Anabwerera pampando kenako zinaweza kuona kuti abambo anafunsa anyumba mucha kuti malata bwanji chavuta ndi chani. Ndi poyankha amayi aja zinalemera kwambiri kuti ayankhe. Anangoti wina wake wamisala apa basi mulake sugwira, right? Yeah. Then kenako the next day, the following day, tsiku lotsatiralo akhalaso pay zinapeza wana kuti abambo panagogodelwaso pakhomo pacha gogogogogo. Amayi aja anapitaso kutsegula. Basi kenako kumuva munthu uja anapasa moni, muli bwanji amayi? Ndi bwino. Funso linali lomwe lija, muli ndi mali choncho? Amayi aja koma iwe ufuna kana kwako nyama cha zabele mbili kulala takobako taba obejo taba. Kenako ala basi amayi kubwerera. Kenako abambo anafunsa kuti chimachitika nchani. Ndi amayi this time so bana ulendo uno usukuti abisebise yayi koma nankho achilungama. Ngani ndi uchitisa manyazi komanso yogwesa ulesi komanso yopyesa mtima komanso wadono kanjani kandi minyama. It's like unbelievable. Munthu wina akawabwera papa dzoja anabwera imweyo leso anabwera ndi imweyo. Mandifunsa ine kuti muli ndi mali choncho, meaning muli ndi mali seke. Ndi bambo what mama ndo opusa bwanji amazanga angamafusa kazo zibezo mazini yankola kuma bambo jo kuluse vajapa. Okay tuonetsana. Okay chimene ngapangapa ntiona kuti mawa akabwera akagogoda ndi ineyo nzabisira kuseko chiseko nzelenga chikwanje ndamukhaba amene nzabisira kuseko kwa chitseko. Kenako iweyo azakakufunsa kuti muli ndi mali choncho, iwe uzavomera kuti yes ndili ndi mali choncho, right? Ndo ukadzavomera fare zamve zimene penepo mbayeneza tuluke thana munthu amene foye ndo opusa kwambiri sanga wapangiza ngazimene iye ndi ndani. Basi amayi aja apa iwe dadi iwe ndio matha kwambiri iwe basi mawa limukonzekera ndipo mawa uzampyotola amene mawa uzamfinya amene osiru kwambiri amene sanga ufuse ngati zimene zozo. Ala ukisha bwino. Then mawa lafika kanteke kumwe kaja go paja wale go yeah kale bakhomo munthu uja ali bakhomo, right? Anafunsa muli bwanji? Ndili bwino. Kaya niyo muli bwanji? Ndili bwino. Muli ndi mali choncho?
amayi anayima pa kumuyang'ana mzibambo kenako anamuyanga, eya ndili nawo, mmati bwanji. Pamenepo bambo anati okay chabwino, ndi pempho. Ati pemphani. Pamene paru osayiwala kuti dala ali kuseko cha pachitseko. Audi akumverera ine kuti kungwankho za usiru kuti munthu amene kuti ukathana ndi ukamukhapa. Right. Kenako bambo anayankhula, ndili ndi pempho, pemphani. Okay. Ndimafuna mwauza amuna anu kuti adzigwiritsa ntchito malichoncho anuwo, asiye kugwiritsa ntchito malichoncho akazi anga. Ndi pempho limenelo ndithu. Mwauza amuna anu asiye kugwiritsa ntchito malichoncho akazi anga, azigwiritsa ntchito malichoncho anuwo. Zikomo kwambiri. Munthu uja kunyamuka kumalani ndikumapita. Abambo aja anali kuseri aja sanatuluke. Sanatuluke ayi. Anangomvetsera zinthu zija ndilipemba anyonyomala pe ungomvetsera. Afterwards amayi aja tsopano anatembenuka. Kuyang'ana kuseko chitseko ndali nkhope yogwa basi. Sinkhani mwayimva? Nkhani simwayimva? Bambo Ziyoli wagwidwa. Anakonzekera zina kupeza kuti iyeyo ndi amene ali chani, ndi amene ali mu trap, ndi amene ali wogwidwa, ndi amene ali woti you know what I mean, right? Anyway, nkhani imeneyo tiyike pambali. Mphekesera yechimachini Chipegasus chimachini kaya chagulidwa kaya sichinagulidwe, chimene chikufuna chizipanga break in ma security za anthu, chimene chikufuna chiziyang'ana mafoni a anthu. Zimachini zoopsa kwambiri zoti olokamene yako zitha kuyatsa, location yako zitha kuyatsa, zitha kupanga nyine yonse, zipanga zimapanga kope data yonse. Zimapanga detect mabodza chanchani misinformation imene amaninayicha kuti tofuna makuti. Machina amene ajawo. Machina amene ajawo kaya agulidwa kaya sana, I think yangatagulidwa afa akabwezedwe. Koma ngati sanagulidwa I think asaguleso chifukwa bodza loyambirira limene oyambe kugwidwa kunama ndilikhala boma. Yeah, that's it. Boma likhala oyambira kugwidwa. Tenten. Abadu mwana amapa. Ndiye that's it. Mangufuna ndipange mixed nkhani ziwirizi za yoyo ndi koma I think yogwirizana chifukwa the moment yambi tikagule chiti angane mautenga abodza, utenga abodza tandaka from boma kuchokuboma tenga and aneneri achipani kuti ayi basi mene yoyo tingoisiya chifoyemo kuti basi ndindale. Man, it's bodza, ndi still ndi bodza. Right? Nde nkhani ndimene guys. Thank you so much guys.